Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman semua, ngevlog di desa bersama saya. Ini suasana di belakang rumah, banyak sekali pohon bambu. Ada dua macam pohon bambu di sini di belakang rumah saya. Ada bambu tali dan bambu bulung atau bambu hitam. Bambu selain manfaatnya untuk kebutuhan keperluan perabotan rumah tangga dan perumahan, air bambunya pun bermanfaat untuk mengobati batuk flu, badan meriang, panas dingin atau demam. Untuk cara mengambil air bambu dengan cara ditatah dengan senjata tajam menghadap ke atas, lalu diberi talang untuk aliran airnya seperti yang ada dalam video saya ini. Namun tidak semua batang bambu ada airnya ya teman-teman. Jadi kita pun harus memilih-milih terlebih dahulu untuk menyadapnya atau untuk mengambil airnya. Untuk mendapatkan air bambu dengan cara seperti itu, tetes demi tetes dikumpulkan untuk mencapai sekitar 1 gelas besar membutuhkan waktu sekitar 1 jam lebih. Udah nggak dulu ya? Dan untuk meminumnya harus benar-benar bersih airnya, soalnya kan tempatnya terbuka, jadi jangan sampai ada bulu bambu atau yang seperti rambut itu masuk ke dalam airnya. Maka harus disaring dengan kain yang bersih, yang tipis dan bersih, supaya bulu atau rambut bambunya tidak sampai ada yang masuk saat kita minum, seperti yang ada di video ini. Dan pastikan kainnya harus sudah bersih ya. Obat herbal air bambu. Terima kasih yang sudah menonton video saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Apa rasanya, Mak? Rasanya apa? Rasanya mah buwit pring. Ya kayak